ей поднимаю на ее струю. Где ж ты была? Где ж ты, Игорь? Что с тобой? Бедняга. Люфы, пойди, Баран. Почула миссия давно. Йой, оде, Алю. Нема. Оде, майка. Сири, Минка, стани, Баран. А не, а шта ти? Стани. Минка, де прибас на другий, сири ти. Нема, майки, Трюфи. Нема, сам се верен горе по крову, бувет. Ма јаба, хајде, ме не идеш. Оде, Алю. Оде, Алю. Оде, Алю. Шаха ćemo, партију. Партију, шаха. Доне шаха. Нема, шаха. Где шаха? Дала ја. Stala miri i sabahiti, oni igraju... Odo ja, majke mi reu, ej. Neka, ba, odo. Sjedi. Ej, neka, ej, dominaću, pa, ajde, ne zbog me, ajde, ajde. Udjela djeca do mene. Podijeli umjesnu zajednicu, oni će igrati. Na, šta bi doktor Arslanić rekao? Šta, šta, joj, on je Bog, šta bi rekao? Arsle, men. Arsle je Bog, šta bi rekao? On bi rekao ti, on. Šta? Mi smo bila prinđeni da ovo gledamo, majeva.